Komisaun E Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu infraestrutura deskobre projetu 48 iha munisípiu Manatuto mak la'o atraza. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Komisaun E, Deputadu Marcos Xavier afirma, Komisaun E identifika totál projetu husi projetu nasionál no PDM, hamutuk 48 iha munisípiu Manatuto, la'o atraza i balun la la'o. Husi projetu 48 ne'e, iha tipu projetu estrada, ponte, bee moos, uma, inklui obras PDM nian. Iha Manatuto, iha totál de projetu, inklui PDM ho projetu husi nasionál, hamutuk 48 projetu. Iha balun la'o di'ak, balun la'o atraza, balun ladún la'o. Manatuto, 48 projetu. Iha estrada, iha ponte, iha bee moos, iha uma, PDM, inklui obra sira ne'ebé maka PDM nian, ne'ebé munisípiu haree hamutuk, ho mós projetu nasionál sira. Maibé projetu ne'ebé munisípiu ne'e la'o, balun paradu tanba rai problema, problema rai, rai ne'e atu bá halo edifísiu, mai rai ne'e seidauk problema rezolve. Ohin ne'e. Iha mós hanesan, kazu ne'e kuaze atu hanesan de'it. Enkuantu tuir relatóriu OJE ne'ebé governu aprezenta, Parlamentu Nasionál preokupa kona-ba projetu balun iha área rurál hamutuk 50.000, emprezáriu nasionál hadau malu. Nune'e Komisaun E nota katak, ba oin tenke halo mudansa, no bainhira projetu ne'ebé ki'ik, bele jere husi munisípiu, no monitor nafatin obras hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.